Tervist! Siin ütlen teile tere läbi peegli ja millega täna tegeleme. See on näidisvideo, mis on sõiduki ostuline kontroll, mida mina pakun alecontrol.ee. Siin on isegi peaks olema kirjas alecontrol.ee ja põhimõtteliselt sõiduk on meil BMW 520D B47 D20 mootoriga ja tema peal me siis vaatame, mis on ostuline kontroll ja mille eest klient siis ikka maksab. Kontrollidel ma käin siukse kotiga. Siin on meil meie valgustus 2 tükis igaks juhuks. Meil on siis peegel ja meil on paksusmõõtja. Ja temaga me siis alustame. Esialgu ma vaatan tavaliselt kere. Pildistan kõik elemendid ära, kus mis paksus on. Seega alustame. 192 suurem kiht. Kui on suurem kiht, siis otsime miks. 109. Siin on 112, siis 103, 105, ehk siis tõenäoliselt on mingi 4-5 punkti detaili kohta. See on samuti originaal värvi all. Siis me sama osa peal. Ja siin on kõik väga okei. Kui on mingid kahtlusi, siis tavaliselt käime need kohad üle rohkem. Ja vot seda kohta ka. Selleks, et vältida, et tiib on meil keevitatud. Katust ka sellelt poolt. Lähme vaatame tagaluugi. Neli punkti tehtud. Ja nii plõksime terve kere. Ehk siis selle auto peal me näeme, et vasak tiib on pahteldatud. Siin me nüüd vaatame ka, kas ta on kõik need kohad, kus meil on mingid nurgad ja jooned, kus need jooned lähevad ideaalis, kõik peab jooksma sirgelt. Kui esiotsa avariiga, siis me vaatame ka, siin meil on ilusti kirjas BMW. Kus ta nüüd kirjas on? Siin on BMW. Siin on hella. Muidugi veel kuupäevad võib vaadata. Ja kindlasti, kui on mingid kahtlused ja niisama ka, plõksime ka sisemised otsad. See on ka väga tähtis moment,
et ta oleks tehase värvi all. Ja kui ei ole, siis hakkame uurima, kui palju, mida on tehtud. Töötab. Samuti me saame üle vaadata, kuidas töötab elektrivarustused. Siin peab vaatama kõik üle. Need nurgad. Peab vaatama, kas meil on siin mingi uppumisjälg. Kõik need asjad kontrollida. Selleks, et ei oleks mingit ootamatu. Ja muidugi pärast kõik peab panema nii, nagu müüjal oli. Kõik võimalikud sahtlid lahti. Muidugi võime ka siin ära plõksida. Kaatust unustasime. Eks need kõik vigastused, mis me leiame, fikseerime. Kõik mõõtmised fikseerime pildidega. Siis me võtame valgustus. Valgustusega me saame paremini vaadata selleks, kui palju kriimud asjad, tiibakoovad vaatame üle. Kõigidel autodel on omad kohad, kus nad lähevad rooste. Siin me näeme, et kõik on väga okei. Aga siuksed nüansse leiab. Ja siis valgustusega meil on kergem fikseerida seda viga. Seal on mõik. Ja minu arust kuskil siin oli rooste ka. Ja oot, siin on väike rooste koht. Vana auto kohta ei ole midagi hullu, aga kontrolli puhul see on tähtis, et see peab olema fikseeritud meil. Järgmise sammuna meil on mootoriruum. Võtame kaane maha. Siis valgustame lekkekohad. Klapikaan on, no see kaan on juba minu poolt pestud mingi 1,5 nädalat tagasi ja mingid ulmed lekked ei ole. Siin nendel B47 mootoritel on kehva see, et see kaan varjub kõik rullikuid ja rihma defekteerida saab ainult, ütleme nii, et mingi väikse nurga all. Siin me kõik vaatame lekket. Selle, et elu oleks kergem ja töö kvaliteet oleks parem. Meil on siuke uhke aparaat olemas. Ja see on meil endoskoop. Tänu endoskoobile
meil on võimalik teda sisse lülitada. Natukene proovime natukene nii teha. Oot, siin me võime näha erinevad kohad, kus on mingid lekked. Äkki kuskil on krutitud boltid mingil põhjusel, mis ei oleks väga hea, kui nad oleks krutitud. Siin me vaatame tahma filtri osa. Siin me vaatame natukene turbot lähemal. Siis me saame valgusvihm kollektori taga. Ja umbes nii käib selle endoskoobi kasutamine. Asi on korralik, mõistlik ja väärtuslik. Väga palju kasulikku leidnud VAG-grupi puhul ja suure mootorite puhul, mis on, ütleme nii, kitsas olukorras. Kaane peal paneme kuskile sinna, et ta ei oleks meil katki läinud, sest ikka see on müüja auto. Ja mina seda kompenseerida väga ei taha, kui katki teen, siis peab. Siin me vaatame pihustite lekked, klapikamerikaane lekked. Siin meil on näha, et meil on uus sisselaskekollektor, mis nende puhul on üli tore ja väga hea, et ta on siin uus. Siis me peame, kui oleme fikseerinud lekkeid ja muid asju, siis paneme mootorid käima ja vaatame, kuidas ta töötab. Noh, kapoti alune meil on kokku pandud. Ja nüüd sõna, mis tekitas väga palju resonantsi TikTokis, lähme autot piinama. Et millest koosneb proovisõit? Proovisõit on auto testimine erinevates olukordadest ja erinevate algoritmidest. Mitte ainult vaikne 5 minutit liikumine edasi-tagasi, 2 aukust läbi sõita ja kõik. Auto proovisõit koosneb selles, et me esialgu vaatame, et kuidas käiguvahetused on. PRND peavad olema pehmed. Siis sõidu alustamine. Ei tohi tekitada mingeid võõraid hääle või mis iganes. Siis lihtsalt tavaline sõit. Kedagi ei sega. Sõidame. Alustame siis lihtsalt rahulikust siilist. Võime ka ekot panna. Siis paneme komfort.
paneme sport, Eco ja lihtsalt komfort. Siis me lihtsalt vajutame gaasi, et saavutada mingi lubatud kiirus linna sees ja sõidame. Natukene pidurdame, natukene vajutame gaasi. See 15-20 minutit on orienteeruv aeg. Selle aja jooksul sul on võimalikult maksimaalselt tagasisidet saada autost. Ideaalselt autot vaadata kuskil maantee kõrval. Siis on võimalik teda erinevates sõidustiilides ära proovida. Peab vaatama, kuidas ta seisab tee peal. Kui sa kas ta hakkab ujuma või ta ei hakka ujuma. Kuidas ta reageerib selle peale, et sa järsku vajutad gaasi. Mitte ei ole vaja täielikult mingi lapp põhja vanda, Võib, aga täielik lapp põhja, see on tema jaoks kriitiline maksimaalne väärtus pedaalist, et ta hakkab lihtsalt maksimaalselt anda. Ta teab seda, et seda võib kunagi juhtuda. Kui te 30% pedaali annate, 70% pedaali annate, mängite seal kuskil vahel, siis autos tuleb tagasisidet rohkem, kui te lihtsalt lapp põhja vajutate. Siis meil on nüüd väike maantee. Maantee peal me saame vaadata, kuidas ta kiirendab. Kas rool on otse, kas ta tahab kuskile paremale, vasakule minna või mis iganes. Siis muidugi me paneme püsikiirushoidja. Vaatame, et pöörded tal ei kõiguks. Siis me võime sport vajutada. Vaadata, et masinal minekut on. Ja näiteks kohe pärast vajutamist hakata pidurdama. Kas ta logides sees hakkab pihta, et ma ei saa mis aru, et ta hakkab valima endale käiku või ta... See on ka muidugi sõltub autost. Et kui E39 seda hakata tegema, siis ilmselgelt ta hakkab midagi... Tal ongi algoritm siukne, et kui sa annad talle agressiivse sõidu, siis pärast mingi hetk ta komfortsõidustiiliga hakkabki natukene jõnksutama. Aga see ka on natukene. Lihtsalt peab saama aru, missugune auto, mis on tema tehase algoritmid. Ja mis ta võib teha, mis ta ei saa teha. Sest kui me näiteks räägime mingi uuematest hübriidid, igasugused mitte kõik paremad lahendused, kus meil ongi nii, et liiga palju süsteeme ühe autos ja too ei ole näiteks Jaapani auto ja too ei ole Saksa auto. Kui me võtame Itaalia autosi või siis GM Motorsi autosi, ega nad uuest peast ei olegi väga nii-öelda pehmed selle käiguvahetuse poolt. Kui te tulete mingi Alfa Romeo Deville või Kompasega sõitma hübriidiga ja siis hakkate ütlema, et käigukast ei ole adekvaatne, et ta loopib käike erinevaid, siis sulle ilmselgelt arusaadav ja mõistlik müüja, kes sellega autoga sõidab ja reaalselt hooldab ja saab aru, mida ta müüb. Ta ütleb, et ta on kogu aeg siukne, et sellega keegi mitte midagi ei saa teha. Aga okei, üld nagu aru saam, millest koosneb proovisõit me saime. Ja nüüd me teeme diagnostikat.
üks põhjus, miks ma ei tee diagnostikat kohe pärast seda, kui ma vaatan kere, see on see, et mitte ainult mul on diagnostikaseade, et müüjadel ka on diagnostikaseaded ja suht tihti ma näen seda, et veakoodid on enne kliendi tulekut värskelt kustutatud. Sellepärast ongi ostueelne kontroll ei ole ainult veakoodide lugemine, see on veel parameetrite lugemine. Peab nüüd kaamerat kuidagi teistpidi panna. Ei oska ma otsida praegu mingi ideaalkoha selleks, et seda filmida, aga LT-report meil on tehtud. Kas Caraccess süsteem undervoltage battery, see on puldi kohta veakood, täna ma vahetasin ja täna ma patakaid mõlemates puldis vahetasin. See belt switch, see on ilmselt sellest, et tal on mitte päris tema omad istmed on vahetatud sellel autol ja äkki nii on parem, siis ma vähemalt ka näen midagi. Siin me näeme kõik veakoodid, mis tal on praegu olnud mingi hetk. Mõned on permanent, mõned on intermittent. Siin on meil diesel electronics, fuel pump, gear switch selector ja transmission management. Aga hetkel siin me hakkame pihta. Vaatame käigukasti. Käigukasti andmed meil on kõik paketid peale B-paketi on suurepärased, aga B-paketil on topelt näiduga käigulülitusrõhk, surve, hüdrosurve ja siis aeg, mille ta planeerib endale selleks, et käiguvahetus oleks hea, ka on väga suur. Ja see on nagu see ebameeldiv moment, aga õnneks käiguvahetused käivad väga hästi ja selle peal need andmed koos sellega, mis me saame nagu proovisõidu ajal, käibki kokku see variant, et kuidas, kas käigukast on kehva või ei ole kehva ja ütleme nii, et selle peal me saame teha diagnoosi. Samas läbi selle sarnast menüü on võimalik defekteerida nelikvedu puhul vahekasti ja hetkel me hakkame vaatama pihusteid. Ma arvan, siin lõigata peab. Vot 4 pihustit. Siin me näeme, et 4 pihustit ja mitte ükski pihusti ei lähe üle ühe. Tegelikult
mingi kuni 2 on või 1,5 on nii-öelda aktsepteeritav mingi vennade puhul, aga minu isiklik vaatepilt on siukene, et kui on alla 1 pluss-miinus suva, nad peavadki olema, et üks pool kompenseerib ühte poole, teine pool kompenseerib teise poole. Finiš, et nüüd järgmise asjana me vaatame ökosüsteemid. Ja sõltub autost, et siin on väga palju erinevaid variante, mis saab vaadata. Ja näiteks BEM-idel on hea vaadata just tahmafiltrid ja pihustid. Siin meil on näiteks EGR. Siis vaatame sellega võib ennetada igasugused õhulikked. Siin meil on võimalik näha, et kui palju latis surve kõigub. Siin on kõik päris okei. Vaatame, mis meil partikulaarfilter näitab. Science, mis on sõitnud, kui palju kilomeetrid on pärast viimast regeneerimist, smooth, different freesu. Ja siis näeme, et 325 kilomeetrit tagasi oli põletus, hetkel meil on 19.17, varsti ta hakkab midagi põletama. Total remaining on 139 000 kilomeetrit. Et nii-öelda ta endale kalkuleerib ajudes info, et selle tahmafiltriga ta saab sõita veel 139 000. Ilmselgelt siukse läbisõidu puhul see on juba nullitud. Aga minu käes ma arvan, ta on rohkem kui 1000 kilomeetrit ja siiamaani ma ei ole märkanud, et sellega peab tegelema. Vastusurve ka on normaalne. Siis nüüd me kirjutame 1G. Null ja null tsükle. Kui ta näiteks mulle näitab nulli, siis kui ma juba tegin proovisõidu, siis ilmselgelt selles nagu softis selle auto kohta see ei näe, kui palju aega on möödas sellest. Sellepärast ma teengi proovisõidu enne diagnostikat, siis ma olen kindel, et kui siin on vähemalt mingi 5, 2, 3, sõltub muidugi, mis me teeme. Et kui ta näeb numbri, siis ilmselgelt eelmine omanik on müüja on midagi sokerdanud selle veakoodide kustutamisega. Kütet vaatasime, tahmafiltrit vaatasime, muidugi meil on siuksed variandid nagu kilomeeter reading. Seda me saame ka teistest blokkidest välja. Ja ilmselt see kõik käib tavaliselt erinevate autode puhul erinevad andmed. Aga okei, ma arvan,
ma arvan siis noh, tegelikult me võime veel salongi vaadata üle, aga ma arvan, selle video kohta ei hakka, et siin on päris viisakas. Siuksed momendid tavaliselt fikseeritakse omanikutele ära, ostjadele. Et vot igasugused siuksed momendid, kriimustamised, kulumisjäljed fikseeritakse ja siis mis juhtub edasi? Edasi juhtub see, et ma saadan pildid võimalusel, kui ma teen midagi videot kliendile, kes tahab seda autot osta. Siis ma kirjutan punktide kaupa, keремootor, sõit ja salong, mis on mitte loomulikust kulumisest üle, loomulik kulumine ja kõige siukse nagu tähtsad vead, pisivead ja siis klient saab mõelda, kas tasub selle auto ost või ei tasu, soovib ta seda, tahab, ei taha. Aga loodan, et oli huvitav. Näeme veel.